le tun langa Pathen in hun pha eipe. Tuni hun a hin, Deilon Pastor Bial a dinga, Pastor in thu thak ding le, apu, Thangkhotoh Kimte program nei thei ding hun pha eimusah tu Pathen koma kipa thu ken a. Ahivang a chun, tuni hun a hi, okay, Deilon Pastor Bial, YCO hi, WCO hi, Bial te hi, keiho le, tin tak hoiya, i hun tu te. Hun patna pau chu. Lungsetna le jangaina kama upi jing o Lalpa, le hepina kama o mama le puia. Khovel boina jat chom chom in khovel jing ma le. Tuni nikho hun a Lalpa, jilai tamun a hin, Pastor athah le alui, Lalpa, lopna le thadona program chomcha mang dingin kahung simsa uva. Jeh a hin chomcha kakipokhom sung un nangma Lhagao Theng chun kama eipui a. Kathikhen kalse nangma Lhagao Theng kama eipui ding ti. Ale kipa kuma, ni tak non ni ima eipui ti. Ale ni Pathen loupina kisa. Tuni hin, program hi takin mang thei ko, kati chu, ale program ni mang ko mi je kin je chu le, ni mi tin, ale Pathen in ama pui te jel ta he ti hi, Bial te min in kipa thu le, vaithahna thu, lungdamna thu, kipana thu, kipo ahi. Hichun, ama le, aumna moi ding hung din peh hen lang, chibai bukna in, ban tang lam thei ding thau ding ahi. So, program. Thadoh ding ho hi, thilpeh neocha kinei ding. Hijeh chun kaluan hon hung chol in kile bang chu phat tong chu tan ti. Achi di pa pi masa o. Hello, le, nung lang kun ding nga mo. Hello, hung kiti hung kati le. Video. Video to. Ama ko liung ka. Kap khat chat e. Ti, ti, ngai ngai lou, kati hi, ka pot ti pha le, ke le, ke le, sung. Outgoing pai masa di dan a kai sat le. Kei jong kou masa uva. Ding mai katin. Kipa uma tuni khovel koi seng jong kal a, ti kol program te ho hi le um thei dinga, le i la koi lou lai a. Ei sim ve ka, lu program bak sim thei ding, amasan loupina chaweina chan in lang. Somi te ho, mi te ho jouse, Lalpa Jesu Christa min in, ka ngai na chibai bukna ko chang lang, ka hung chang e. Pastor, bill to pastor, thak pa, bill to pastor pa, he, Kupul mai thei, ero bang bang ngai pul de ke ko. Kei hi lunghel kahi. Bill mite ngai, lunghel lam ko ma. Ama minute ijat khang man le kei pot ding hung kit bek bek lou ding khang lai vai ti lou a chu. Hung vai ti lou, hung mo hung lou ding. Chun ama sang sao deu. Sao man le le mo. Ka kipah mama jing a, tuni hun a hin program, tuni ten, legal program loi um tah ma hung sem u, lungdam um kasa, chun u hite chungin, kipah thu ka gen a, hiban a chun director in le, ngaikhoh mama, Leilon Bial hi angaikhoh kahi ka chun, amasapen a Leilon Bial kache ding ahi ati. Kei le kache ngai ahin tin, bialtu pastor pa le tin, program hung sutu ka, pastor thak pa le hi, kei kahi ama hi, ti gual a ka hung khom thei u hi, director pa, khompi nu pa, pen ahi nai, ama chungin kipah thu ka gen in lang. March tarik 15, kum 2021, Monday ni khan, Leilon Pastor Bial Committee in bialtu pastor, loplutna, hiban a chun bial thak lopna, bong khat le ho khat, eltang nu bial dingin, nei in a um a, ni hun a khan bialtu pastor Kamthiam in le chil in a um a, ama le hung pang a. Ni hun a chun kei ka penna nu toh, hiban a chun, kei a ding a chun ka tute ahi, Asia Thanga hung jui a. Ni chu, la bial lang ka hung nom a ti a hung jui program ka don ta mai na kimang a. Ni chu lungdam mama ahi. Hiban a chun, ni jo nung a chun quarter khat i nei ding lou dingin, September tarik 20, kum 2021 Friday ni khan Leilon Pastor Bial, malatna noi in Pastor quarter lutna program sem in a um a. Chun ti hun a khan kei TI khat in gari ka hung pan, TI khat ka hung ja pu, la pan ka hung pu, la khan program sem a ka naote, ka makpate ding jui u. Bial committee te ho, pu te ho, ka program sem a, program pi ding tah mai na kisem program, chu hung sim da tan te. Hiban a chun, hita ka pastor quarter in nei phat a khan, Leimakhong EOC Central Church in le, president ahung bol u, Leilon Pastor Bial WCO ahung bol u, Upa Linsang te nupa ahung bol u, hiban chun Pa Kamthang te nupa ahung bol u, KSPB kin Thang kin mai te pa ko le ahung bol u, Upa Thim te nupa in le ahung bol kit u, Leilon Pastor Bial YCO in le president ahung bol u, tichun, Leimakhong EOC kochuam in Sintex ahung kimakat kit u. Tichun khompi in bol a chun, pastor quarter nei thak ding na le ban pastor thak, athak lik lek nei na hin san ti bol a chun, khutchoi te, etna te, ahung nei u, ti bol a chun bial mite ho hin, le la som lo lo kipa u kasa mama jing a. Thil jouse kha kalam record ahi. Chu bon in, ngen a sao le jikin. Ka le ngo bial mi ni Leilon Pastor Bial kochuam pali. Kilungtup kihepi tah a, la chi khom. Tu chan a ti bol a chi thei u. Hika chun la pitin nau, ahilou le la hung phau nau, la pol nom nau. Abang a jouse hi, thupi kasa, nom kasa. Nang un lei chim ding un chu kei bou, kei nom kasa chi le va. Ahi chu frank ni ba chu la lung lut, ba he, a un pol la nom u. Kei le mi kam tam khat kahi. Chu, ka gen hi tam ta le dan na ka gen hi, ka di la jang ta diu ka gen hi tam mama di ki cha. Mi kam tam kei ni kin hi na ka chu nom kasa, kam kha mama hi ti hi, ka va gen hi lang. Hichun tuni hun a hin Bial Committee chungin ka kipah a. Bial Advisor a hi WCO, YCO Mission ahi, Pastor Advisor hi na in, Advisor kahi vangin ka mopohna jou in ka kihe poi, nang joh ko pi ting o, committee chom chom te ho. Ka in ka advice sika, ahilou ka hung del jui sika, ahilou bang bang ka bol sikin nang joh khun hetthemna toh. Tichun le le enkol u, Bial Committee hi, Bial Mission ahi, Bial WCO hi, Bial YCO hi. Iban chun local tin a puitute pi ting tah mai in. Pastor pa hi, la he, la dutu, tichun, la hethem u. Adi go chun, kei chu thingpi bung don lou. Sa di go chun lou, malsa chu kati. Kati dan che ta khan, thingpi bung le le pe ngai pu, kati che na san ti hi, kat in, ti go chun, le hethem mama le hi chun, nu le pa te ho, kochuam mite ho, jouse chungin kipa thu ka va gen hin lang. Kipa na chun sep khel tam mama ding, gen khel tam mama ding ahi. Jouse chu Pathen min in kingaidam hitiuvin. Lalgam nai sepnan doi sep ta lou ti ka gen khel um ding mama. Bol khel thei ahi, jing chu mihing chu kim lou hi jikin. Ka bol khel hi, a khel nom mong mong ka bol khel, ka gen khel nom mong mong jing ka, a gen khel ka hi poi, hichu bol khel te ho, sep khel te ho, jouse. Pathen min a le ngaidam diu don ahi. Ibana chun Pathen nasepna thei toh, so in sem hitiuvin, bangchan nasem thei ding iti kihelou ahi. Lalpan kot eihon peh a sem thei um a, sem thei dinga Lalpa doisahna changa, puitu a Lalpan eigot ahi chun, ginom takin, thanom takin, sem in, i pastor hung te, enkol ding hung te ho toh, kithubol tak a pang khom in, lalgam na hung sem dingin tuni hun a kochung puitu khomte ho jouse le Lalpa Jesu min in chilna kahung bol ahi. Iban a chun i pastor thak pa hi afel mama, dan a khan kei neocha hung gen kha. Ama hi lasak athem a, guitar athem a, keyboard athem a, thugen le athem ahi, ajai adam a, ma, kei gu lou, kei ping, ting chi kei. Tak chu tak, tai, tak, tak, ti, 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 ama chu, o, lou se, pi ting tak a. Hung puihoi di hi, kei toh chu, asun la hung kibang lou di. Ama chu pi a pi ting ahi. Chu program ve la le la sa thei, kiban khanglai tia ding bang bang chun, keyboard hen lang, guitar hen lang, la le ki, pang ma jouse. Chu, ama quality a um ahi, chu, bial mite ho. La het u, aphatchom thei pen a lam a, bial mite kibang khom ahi ma. Hiche iman lou a, ahile chu, akibang se ding ahi. Hijeh chun ama talent, ama thilhitheina pen kha, matchah thim. Hijeh chun, phalam kei lou a. Ginomna kochung te toh, tu tak a, kalong suna, kasu tak ding. Lalpan damna, selna toh, malsomna toh, hung jang ukin. Mopohna pi kalom sung te kasu tak a Lalpa umpina toh lam sep ding hi doisakna toh, malsomna kahung dopi hihen lang. Iban a chun bial te ahi, WCO ahi, hung nen thilpi loupi tak mai nei pi uva. Kakipah mama jing a. Thil dang bang khat katin. Tua i pastor quarter a hin thil neocha cha inei u. Hichu hung gen lang katin. Lupna pakhat inei u, dining table inei u, table inei u, gas table inei u, gas stove cylinder inei u, gas stove cylinder. Plastic chair 10 ahi, pathum chu bial committee te meeting na khan pani hem, akisuse kiti chu, ti kinelna abal a. Khat kha YSO te, chen tapu, khat apa pathum. Amat thei lou ti la, akitha, asi ka um a. Hile le plastic chair 10 khat inei u. Iban a chun Sintex 300 liters tu le Mokong Yossi Sintex charger aumpi ka um a, wall clock khat khanglai te nang pi hile a, ache tapu. Aneocha hi, ama ho, ahoi ta lou jikin. Jingkah khon a khan van nen, pakhat na khan kapai na khat ta. Iban chun filter khompi neipi ka um a, Christi kiti, 18 liters ahi. Iban chun Sintex liter 500 khat akinei. Ani ni a Sintex khu green ahi. Hichun stand fan chu kinei. Hiche chu tua hi pastor quarter a ithil nei u ilamto ahi. Tua athak pan pan ding tampi kilamto ahi ma. Tua jong che to kit ahile aum den ding. Pastor te hung phat ajan kona hung uva le kiving ding ma, ichung lamto nalai ding la. Ajeh teng Lalpa na umpina le malsomna ichan hi athupi mama jing a, avel vel in Pathen loupina chang na chang hen lang. Leilet EOC pastor hi Lalpa tahsa lhagao malsom in, mite etton, bial dangte etton thei, bial dangte agen u, aphalam a agen teu, kochu hung hi dingin Pathen umpina malsomna, kipa thu gen kom kahung doh peh kahi, ti ti chu gen, kipa ke. Te pana chai thei um ni kun, masan pa Pathen kin kipa thu gen lang. Sa pen le in, kipa thu gen di le, executive da hin. Lalpa tuni boina tampi gal le tol um jing lai in Lalpa, khompi langa kipat in executive director ahi in, YCO coordinator.